Hey guys, Momi Pegu YouTube channel so appíngém kumríksudung. Sé ngok video sém appíngé like bilang, share bilang, comment bilangka. Odokké ngo silo gídakku kumpé, বহুত দিনৰ মূৰত গৈ আছোঁ ঘৰলৈ। Odokké ngok dolu dé dung Bogibeel ruyi dé. Aru Bogibeel dolung démsin soboke দেখাবলৈ চেষ্টা কৰিম। Odokké ngo supak gíkun appíng kalu bilangka ngok video sém. এতিয়া মই ওলাই গৈ আছোঁ, আপোনালোকে চাই থাকিব, প্লিজ ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ চাই থাকিব। Supak ngoluk gílenko goli dokké ngo gílendakkubo. Supak ngo dung Thana Chariali sé, odokké ngo supak ajjoko Fry Restaurant so poyé, odokké gíyéku, kalu bilang ngoluk video sém appíngé. Odokké supak ngo gílendogela gílendakku, odokké supak ngo Dibrugarh Thana Chariali royar sé dung, sakmung kangkatoka Dibrugarh Thana Chariali dé. Supak ngo gídak Majuli station dopé, karon ngo bus dé gílangkuma. Majuli station dopé gíla. আৰু এতিয়া মই পালোহি ডিব্ৰুগড় বিশাল মাৰ্কেটৰ ওচৰত আৰু আপোনালোকক বাহিৰৰ পৰা দেখাই দিলোঁ। কেতিয়াবা যদি বজাৰ ikol gípamílo vlog বনাই আৰু আপোনালোকক দেখাইয়ে। আজি দাদা, কেইটকাত দিছে? কেইটকাত দিছে? নহয়, কালাৰটো নহয়, এই ডাঠটো লাগে, ডাঠ থকা লাগে। এইটো পাতলা আছে। ডাঙৰটো হ'ব নেকি? চাওঁ। ডাঠ নহ'ব নেকি? ইয়াত ডাঠটো দেখা নাই। আৰু মই এতিয়া আছোঁ ডিব্ৰুগড় চৌহমৰ ওচৰত। এয়া চাব পাৰে আপোনালোকে, ভালকৈ দেখাই দিছোঁ। এয়া চাওক ডিব্ৰুগড় চৌহমটো। Finally, supak ngo Magic do sanggela okumpé gíyékubo. Odokké supak ngo pítakkubong Dibrugarh University College ruyi sopé, katokal college dé. Odokké supak ngo dung Sukapha sé dung, Magic toyal dung, Magic toyala 1 ঘণ্টা kopé ৰখিলোতো। Finally, এতিয়া মেজিক এখন আহিলে, তাতে মই এতিয়া গৈ আছোঁ, আপোনালোকে চাব পাৰি। দেখি পাইছে আপোনালোকে কাঞ্চনজংঘা, ব্ৰিজৰ তলতে আছে। আৰু এতিয়া মই মেজিকৰ পৰা নামি অট'ত উঠি গ'লোঁ আৰু এয়া হৈছে আমাৰ গাঁৱৰ ফালে যোৱা ৰাস্তাটো। আৰু আমাৰ এইফালে অট' ড্ৰাইভাৰে হাই দিব। Odok supak ngo gípítakubo dolung arasopé. Ngo kumpé gípíranggéku supak aríkpé gílendung. Oyo bilang babu kuman kama supak aríksé dung. Oyo bilang bama aríksé kolpang aríksé gílendung. Sang lok arík dung. Odokké supak ngo ngoluk aríksé majoko dekhaiyé. Sé ngoluk aríksé Barík Debong, odokké silo vlog sém sogolok moyémong, odokké please ngok video sém like bilang, share bilang, comment bilang, odokké sékaipé jodi ngok channel sopé notunpé gíyadupamílo, gíyamílo ngok channel sém please subscribe bilangka, odokké silo, bye bye.